Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam nga kayat na ti agpailinged itinagan nga Windy manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Nagsuratak takayat kumat nga ibinglay ti kapadasak iti biag ajak tupulos malipatan. Ket sapay ko tamapili yung mat nga idrama tuy surat ko. Ilinged na kumalaangan itinagan nga Windy. Dua kami laeng agkabsat kanimanang ko. Adda maysa nga anak na ngambaliwala laeng kenkwana ngamin napatpatag kano ti trabaho na. Gaputa awan oras ni manang ko agraman ti ex bayaw ko ang mga sikaso iti anak da. Siyak nga rod tinagbalin nga ina ken ama ti ubing. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Simangput ka matgayaman, manang Gina. Wan, itay pay, apay ka di Windy. Adda ka no meeting iti pagadalan inton bigat, manang. Kat, anya kumaitan no adda? Si kapay lang kumati makimiting. Apay ngay asyak, amumat abisyak atao Windy. Siyak pay lang matibaon mo. Talaga ka ding awan patagti anak mo kan ka? Saan asyak ti sirmonam si ka Windy? Awagam kit diti agin lalay nga amana, ta isupay lang ti makimiting inton bigat. Hello, Manong Juanito. Inmawag ka mat. Anya ka diti masapol mo, Windy. Damagak ko man no saan ka abisi inton bigat, Manong. Apay ko Mabalin ka di asikapay lati makimiting para ka ni Tony, Manong. Busy ngamin ni Manang Gina. Sapay adda tinapatag nga si kasok inton bigat, Windy. Saan ka di amabalin asikapay lang ti makimiting? Ang damod trabaho kinton bigat, Manong. Angam sige padasak ti mapan no palubusan nak ti boss ko. Agyaman ak unay, Windy. Awan na nyaman na, Manong. Aramidag ti amin para iti ka anak ka. Si kamat man ang tinakimiting para iti ka anak am Windy. Ni manang Gina ngay. Ay, busy ni manang ko. Iso asyak pa ilaang Sandy. Nukasta naglangan ka manan iti trabaho? Kapilitan Ay, dakkal unay iti sakripisyo para iti anak ni manang mo. Si kan ti timmakder nga ina ni Tony. Si kakit dimot, Sandy. Okay lang kanyak. Saan na bali ka anak akmat ni Tony? Wan gayam, pudno ka di dyan nadamag kong agabrod ni manang mo? Wan, pudno day ta, Sandy. Asino nga iti mga sikaso iti anak na? Kasi ti sigud, siyak manan Agawa am timangan, tagdigos ka pa'y no madamdama, Tony. Sa dino ti papananta, Auntie Wendy. Ipasyarda ka ni Dadim Ijemol, Tony. Wow! No kasta? Magatang kun logan ako agatangan midi. Ibagam to ka ni Dadim, No saan na agatangan, Auntie? Makisarita ka nga min imbagkan kwa na, Sigurado nga dakwarta ni Dadim. Rumwara kon, Windy. Ni, papa naman di mo ka di kuyugan ni Tony? Amumat nga ilaklakat ko ti papeles ko tapno makapag-abroad ako, Windy.
Si kapay laang ti makaamukin ni Tony. Kabaalamon day ta. Agyaman akta tulod mo ni Tony dito'y park, Wendy. Awan na nyaman naman nung Juanito. Sikan ti makaamukan ko na, tao mo na ako nga agawid. Mangan tayo pa'y Ay, saanan manong. Inton maminsanan. Sige kit din, Auntie Wendy. Wanmat ngamin, Wendy. Kuha nga min. Agkuyog tanton nga agawid, Auntie. Sa nabale, tani daddy laang mati kadwata. Agpaitulod talatakin kuhan, madamdama. Babalin ka di, Wendy. Sige malangan. Sige, pagustuhan ka. Tony, kaanakan. Apay nga ita kayo laang nga nagawit, Wendy. Ay, kasanumat nga min tatang. Nagayayam pa ni Tony ijay ili. Asino nga iti kadwayaw anak kaw? Ni Manong Juanito, tatang. Anya? Oh, ape akas na ti reaksyon nyo. Nalipatam sa amatan ti naramid dayjay ahwan dito kinimanang mo ajina, Wendy. Ha? Awan mo't dakas ngay naramid mi, tatang. Itapay laang likli ka mong dayjay ahwan dito. No di mo mat kayat amagulo ti biyag mo, anak ko. Ha? Anyat kayat yu asawan? Amo mo no anya ti kayat ko asawan, Wendy. Saan amasapol nga ibagak pay laang kin ka? Adda akon. Nasaya at matmanang. Apay akas sa ti panangkitam kanyak si ka, Wendy. Kasla da ti kayat mo asawa na. Sino di nakita ka nang itulod ka, Manang Gina? Anya ko matibibiyang mo. Idida mo, namati aka ni Manong Juanito ti makagapo, no apay asaan ang natuloy ti kalay sayo. Ngamita, rumrumwaran ti pudno. Panagkunak, husto ti bagbaga dagiti tattao asikat ayan ti bitot manang. Agasan na itangar aramidam. Kapsat kalaang, iso adinak pakibibiyangan, Wendy. Kaano laan nagsina kayo ka ni Manong Juanito? Awan pa'y may sa atawan. Ngamita, andan sa bali alalaki amang itultulod kan kaniti balay. Manang. Dinak pagsauan iti kasta, tawan ti karbengam, kapsat kalaang. Naan ano tapingping mo, Wendy? Tinumpanak ni Manang ko, Sandy. Anya? Apay ka no? Nakitak ngamin nga dalalaki anang itulod kan ko na. Isa din namag ko no asino. Kinabil nakit din. No kasta. Pudno ti agwarwaras adamag may papan itikapsat mo, Wendy? Uwan siguro Ngampang nga asim. Luan yaman tinaibagak kan ka ita. Agtalinaad ko maasikreto. Orekas dyan ni Manang ko. Diyak kaya't amadadaal tinagan na dito lugar tayo. Bilibakyan ka. Uray kas dyan ni Manang mo. Ti pagsayaatan na latta ti panpanunutam. Mabalin ka di nga agsarita tayo, tatang. May papanitan niya, Wendy anak ko. Palubusan nyo kadipay nga agabrod ni Manang Gina. Apay kumasaan, no para matlang iti pagimbagan ti anak na. Kuang amin. Anya akwa, Wendy anak ko. Adang amin nakita ka lalaki anang itulod ka ni Manang idikalman. No kasta, nakisinubyan manen iti dayjay awan nito. Saan, tatang? Saan ani Manong Juanito dayjay alalaki? Panagkunak, nabayagan akakuy-kuyog na dayjay. Anya? Nagpuskulmat at talaga ti panagrupropam anya, si ka, Wendy. Diyak kaya ti makiapakan ka, Manang. Nangag ko, no anya ti imbagam kintatang idi agsapa. Dayta ka di ti paglaingam, ti mang sipsipot iti garaw ko, Saan nga minan anasaya at ti kastangar aramidem? Ti kunam kanyak idikat basol ni Manong Juanito no ape ang nagsina kayo. Nga manyangay ita, rumrumwaran ti pudno. Sana siyak ti kalkalabanam, Wendy. Ha? Agpudno ka man kanyak, Wendy. Ay ayatom ka din ni Juanito nga ex ko, iso akasta ka. Dakkel ti nagbaliwa, Manang.
Saan ka matakas ta idi? Kanda sana pud no ti bagbagam. May salang ti maibaga kang kawindi. Di mo padpadasan ti agipulong kini tatang. Adto yan ti impagatang mo a soft drink, Manong Juanito. Agyaman nak, Wendy. Kasla naunag ti pampanunutam May sa atawanan tinapalabas. Sipod na gabro ni manang mo a Jenna. Gamawan pa met ti uray may sa atiks na kanyak. Ay, busy la siguro, Manong. Panagkunak, awanan ti tsansa nga agsinubyan kami pa'y. Nang runa taddamat gaya man ti sabali a boyfriend na. Angam, uray no kasta. Nagasa taklat ta. Tadda ka akanayon para kada kami kini Tony, Wendy. Ha? No saan agapukin ka? Amangan na awanak dito'y ita, Wendy. Anya nga minanjay ko na may ibagam kanyak, Manong Juanito. Di nakawagan iti manong, Wendy. Juanito, kunamlatan. Kwa, ni Tony ngay, sa dinot ayan na. Nakaturog pa ang iti silid na. Agtugaw ka pa'y tagsarita ta, Wendy. Ha? May papanitian niya. Diritson kan, Wendy. Mabalin ka diti agdaton ken ka. Kwa, di na kumamatrabakan iti kasta, Manong Juanito. Seryoso aktin bagak, Wendy. Amok ang naragsakan ni manang mo a Jenna iti din na tinubyo na. Panagkunak kat panawin metten. Tapno biro kak tigasat ko. Anya langan niya ti panunutan na iti tattao, Manong. Panunutan da? No anya ti kahit da panunutan? Adaman ti saludsudok ken ka? No okay laeng? Anya dayta? Ada ka di met ti mariknam a panagayat kanyak. Pasensya ka na. Diyak pa'y masungbatan dayta sa ludsod mo, Manong Juanito. Agpudno ka man kanyak, Wendy. Agdatdaton ka di dayjay Juanito ken ka, ha? Wan, tatang. Ay unayan, Wendy. Nagado alalaki dita. Dayjay pay laeng met Juanito. Awan mo't dakas na no bilang laang, tatang. Apay, kayat mo ka diti may tulad ken manang mo, Jenna? Aging ka di ita kat dakas ti panagkita yo ka ni Juanito. Kagurgurak unay dayjay alalaki. Gaputi na ramid na iti kabsat mo, Wendy. Isu adi mo namnamaan, apalubusan ka a makikalay sa iti dayjay a tao. Ibaga kung tagpaiso kada kayo, tatang. Ni Manang Gina tinakibreak ka ni Manong Juanito. Kan saan lang nga dayta? Isupay tinangluko ka ni Manong Juanito. Anya launay tadda iti dayjay alalaki aya. Maramid mo pa yan timang dadaal ken manang mo. Para laang ken kuana. Saan ko adad dadaalan ni Manang Gina kada kayo, tatang? Ibagbagak laang tipudno. Tapno saan nyo agurguraan ni Juanito. Gapula ang iti kinaulbud ti kapsat ko. Agyaman ak unay, Wendy. Para itian niya. Agyaman ak, tain palawag mo kinitatang mo. Tipod mo anapasamak kada kami kinimanang mo. Takas na ti maiparbang. Diyak kaya't aguraan na kanitatang gapula ang iti ulbud nga imbagbaga ti kabsat ko. Ada kamot gaya man, Juanito, Barok. Itay pa'y tata, kayat ko ngamin asarong karan ti anak yo. Kaano ngay ngagkalay sa kayaw? Ni tatang mo't. Nasapa pa'y dayta. Sana bali, nabayag mutan nga agam-am mo kayaw. Saan mi pa na ipagak ni Manang Gina ti maipapan iti relasyon mi kini Juanito, tatang? Awan pagdanagan yo, tadamutan boyfriend ni Gina. Padag ko na kat
okay lang kankwana no maaddaan kayo iti relasyon. Naimbag man ta nakaawid kan manang Gina. Kalpasan ti dua atawa na pa nagtrabaho mi abroad. Kapilitan taas si kaswan min, ti kalay sami kini Jerry. No kasta, makiasawa kan manang? Wen, makiasawa akon. Ngam di ka madanagan, tasaan ko abaybayan nito ning anak ko. Ay na, maragsakan na ka makangag iti daytang imbagam. Ay wen, anya nga minantay ko nam anapatag nga ibagam kanyak, ading ko? Kwa manang. Alakit din, ibagamon, Wendy. Adda relasyon mi kani Juanito nga ex mo, manang. Ha? Talaga? Uwan, manang. Wow! Finally! Adamat laangan, nobyo ti kapsat ko. No boyfriend since birth. Di ka kadi agungat, manang? Iti anya ko maaga pong agungat, ading ko. Kinapudno na, maragsakanak para kada kayo adwakin Juanito. Sapay la kuma, tanaragsak kayo akanayon. Ay, agyaman ako unay, manang. Awan ti rumbang apagyamanam, Wendy. Syakit di ati rumbang agyaman king ka. Gapo iti na itultulong mo kanyak. Agyamanak, ading ko. Kalpasan ti sumagmamano nga bulan, nagkalaysa kami kani Juanito. Ngamdak sanggasat, gaputaawan pa'y may sa atawan a panagdan nami, pimusay matlaang daytoy gapo iti aksidente. Inayat ko unay ni Juanito, iso na sakit unay kanyak tinapasamak kenkwana. 5 atawanan tinapalabas, manipod daydi a pasamak, ngam tunggal malagip ko ti kinasayaat na nga amakan asawa, kadyak malapdan ti panagarubos, dagiti luwak. Miss F, dito'y kon agibusan to'y surat ko, kat pagyamanak unay ti anus mo anang yornos para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, Wendy. Ken ka pagayam, Wendy. Pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam. Pudno ang nasakit ti nagbanagan ti relasyon nyo kani Juanito, ngam di ka mapukawan iti namnama. Patsyak nga ada agur-uray ang nasayaat nga gasat ken ka. Kang runaan ti amin, di mo lipatan ti kumamang iti Diyos ana marswa. Alakastan pagayam Wendy, kat pagyamanak ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.